Pemirsa, kita lanjutkan live kita. Kita sudah sampai di lokasi penjemputan pengantin perempuan. Ini di Kampung Baru di Makale. Kasih besarnya yang duluan di depan dua orang supaya dia bisa pimpin barisan. Kalau kecil setengah mati diatur. Yo, kabupaten aja depan. Kasih dua baris saja, dua baris sih. Ini yang kuning. Oh, iya, iya. Tunggu dulu. Apa, apa, apa? Kuatin dulu, teh. Bagian di belakang sini, bagian di sini. Di belakang, di belakang, di belakang. Lagi, lagi. Ya, ya, di belakang Pak Gelo. Di sini satu, di sini satu. Di sini satu, di sini satu. Ya. Oke. Oke, ini keluarga mempelai perempuan. Lambat, memang lambat. Nah, senyum-senyum kalau di Tor siapa jalu? Baik, manik jajan. Iate parandena tondok Sibantang dan Pangleon. Inde padang tuo balo' daenan tumbuku lau nanai bendan inde. Ada' narampanan kapala tunannang inde sangka'na kasotungan ben. Tabe' angganna taruk bulawanna to dipalindona bulan, mimi' kandaurena to dipamatanna allo. Belanna kendekmo batunna kulla', langnganmo ombo'na sulo padang. Pada la tibungka' inde randan dipudukki, pada la tikillang inde dara' tongka' rililaki. Kikua tang la napotiramban tua'ta angganna to sae allo, tang la napoli'pang parayanta makalima'na to sangsiturusan. Belanna la kuparandanni piki' pekutana londong, la kupakuliai piki' peusik pekudintian kala'. Susi kadadiannangki' pa'palumpun to matua tontong dirundunan bulo ra'dan ditete malawangan. Kumua apara ulang bassinna renden bulawanna, anta rampora sanglengkoi lalan, anta tu'turra situang kassa'a, undedek inde ba'ba manikki, untumbak inde ampang leleangki. Dendaka ia kada mangka disera sarong, bisara maimpun ditoke' tambane bakale pasunnung langngan lolokna le paupu' tangke pendaunanna. Lan te ma'attu totemo. La kutimang kurre sumanga'a langngan Puang allu sangmabannang, la kurande pole paraya tu kumombong bulan pada. Angka mamasena mepatudu lalan ra'pak-ra'pakna mepate'te mata kalambanan, kirampo sanglengkoi lalan kitutun sangmata kalamban. Kikua tabe' tama te bangunan banua, siman tama te bala batu bendan rara. Tabe' bulaan ma'dandan, siman rara ma'paran-paran. Kikuami la ma'kada la temmokan ma'apau tu kumua, tang la malillin mora langi'-langi'mi, tang la pi'tuk mora sadang dawammi. Belanna penduammokan te sae kitole tingga'mo te rampo. Mangkamiki' ma'ballaran ampa' dio ballaran ampa'na simbolong manikki dio orang tiantuinna lokkon loe rara. Tongki sorong tinggi parang dodi kapu', tongki baenan kandean gallang bitok dianggilo. Kamammaranna baulu sitammura'na kapitindoanna kalo siponno issinna. Ditanda allo balo ditoding rokko kulla' mapia dadi. Kumua dio te ma'allo totemo tento kulla' to marassan. Dipasundun lolokna anu narampanan kapa' la dipaupu' tangke pendaunanna sangka'na kasotungan ben. Bannang siranna pandan umbalayanna, kira lengkoi lalan, kitu'tung sangmata kalambanan, inde gayang diarru' tarapang di mata pindan, situru' indo' to mendadianna sipanglo lambe' to kumombongna, pakale to barra'na polo kaindi'na, sisi dua te papa' lesu karuna luk sangpulannan, bidang 32. La kikuamo la ma'kada la temmokan ma'pau, kami to rampo alloangina. Kami to tu'tun kulla' dipelendu', la kipasundun malolokna aluk narampanan kapa', la kipaupu' pendaunanna sangka'na kasotungan ben. Masiang sambu'mo tama talinga duangku, mabuso palentang tama suling pa'perani. Belanna la rampokomo pole umpaupu' ada' narampanan kapa' susito kada mangka dikutui diong ma'ballaran ampa' to allo mangka dipelendu'. La untetekomo pole tandan karasan ada'na kasotungan ben susito bisara pura dikomba-kombai to alloangina. Naolami pole kada turu' disarami sa'bunganna, siporaimo to indo'na to tau mendadianna. Anggale to barra'na poloka indi'na. Mintu' rapu indukna angga taruk bulawanna. La dipaupu' pole langngan lolokna ada'na rampanan kapa', la dipasundun pole ten daunanna sangka'na kaso tumampe. Apa la kikua ganna' raka manuk-manuk ri lalanta lako tutunna lalan sola sare seboko'ta tonta tumete pa'gulinganta, unnola riki katampo malolo, untete riki karandanan tang kelok-kelok, situru' riki kapassakkena Puang, sipanglaban riki kara'pak-ra'pak to tumampa madatunta. Kurre sumanga'na pekutana ma'penduan sampa todi parayanna peusiki ditinti pentallo lan mai te bangunan banua lan te bala batu bendan rara. Kumua melo raka tindo bongimmi sampa raka mamma' karoemmu, melo raka manu lalammi sampa raka garente boko'mi. Tongana tongan kikua mati. Inde kami to sanglengkoi lalan makalima to ma'bana. Melo tindo bongingki sampa mamma' karoengki. Melo kinallo lalangki sampa garente boko'ki. Tongki mellao padang di Balusu sama paliliranna Sa'dan to daya padang to manta tallu. Antarana kapassakkena Puang nasabareng pa'kaboro' to tumampa rara'ta. Angki lao damai kilosso sambali mai bu'tu lamban dio mai. Giring-giring kipadolo lale ummatai lalan. Koro lumpa dio mai langkan lumi sui langi'. Koe tae'mo bannu metodo pamenta mesalengka dio tangngana lalan dio bembang parayoan. Kilambi' padang Rantepao palisu rara'na Toraja Utara. Kilambi' pasa' bolu tammuan matasakna Lepongan Bulan. Kisitammu to massele doi. Kisirompa to massolapi doti langi'. Kilao damai kilosso sambali mai. Kilambi' pessulunan na Rantepao rante menduduk tungkasanganna. Kisitammu to malemba pare buli tallu bulinna. Kisirompa to marengnge' ke'te' tallu tengna. Kilambi' bambana Tarongkon. Pessulunna na Kesu' tondok di Bewara padang to mangkudu tua. Kisitammu tedong ma'susu, karambau ma'pakoro-koro. Kilambi' pessulunan na Tambolang bambalemo, katonan padangna Lepongan Bulan, susu bulanna pandan Matarik Allo. Kisitammu to ma'sompo ma'kepak ma'takia' patomali. Kilao damai kilosso sambali mai bu'tu lamban dio mai. Koe, kitutun tama te tangngana tondok inang melo garente boko'ki inang sampa kinallo lalangki. Sayun tedek ba'ba malina to ma'rapu tallang. Untumbe ampang leleanna makalima to ma'kapuran ao'. Inang senga' pantarana mana Balusu. Inang lain pangloloanna daenanna to manganta tallu ma'doka pati malassu. Meka ini pasiabatan rokko alunna rampanan kapa'. Dio sangka'na kaso tumambe, kipakondi kada melo manu lalangki, sampa garente boko'ki, koe bungka'mi baba inang tae' berkesule. Kurre sumanga'na, la tibungka' inde ba'ba manikna, inde simbolong manik. La kikillangmo inde ampang bulawanna lokko loe rara'. Tumanda padianna rara' lan kulambu manikna dittin padilu'pi doti langi' lan te inan madatunna. La rokkomiki' sitoi lima, la langnganmiki' sideke lengo-lengo. Naipasundun langngan lolokna ada'na rampanan kapa' ipaupu' tangke pendaunanna sangka'na kaso tumambe. Naporimanda ia alukna Puang dao mai tangngana langi' napamake bintinni sangka'na tumampa madatunta dao mai ma'una'na Batara. Kurre, kurre, kurre sumanga'na. Tibungka' ba'ba manikna simbolong manik, tikimbak ampang leleanna lokkon rara'. Salama' sitammu mali', paiman sirompa kaboro', masakke sibayo lindo. Simbolong manik man. Lokkon loe rara' matindo ilan sadikan daurena. Indemo layang sapa dua nambo. Indemo tarapang sielle'mo, la narandanmo petanammi, la napiringmo kalante sanda marasa. Assalamualaikum, salam sejahtera untuk kita sekalian. Salam dulu orang tuanya. Ambil dulu baru masuk orang tua. Berapa? Oke. Sabar dulu, sabar. Ya, orang tua boleh di sini. Bisa orang tua bisa di luar dulu sebentar. Ya, di luar. Ini prosesi 2 menit. Geser ke sana sedikit. Geser ke sana sedikit. Iya, sambil berlangsung untuk prosesi penjemputan lan banua, den te sangke kalati, napasangka keluarga, silakan kalian diri sendiri. Untuk lan banua, jalan kita dapat. Ya, nanti salam buat dia. Senyum-senyum kok, Garasi, takut di sini nanti waktu. Ya, oke. Sambil berproses, maka kita bersembahyang. Tadi isi dokumentasi, kami melambat siapa kami apa sasa te, kondisikan itu waktu isi dokumentasi. Silakan bunganya. Tekor lu ini te. Baca itu kota jadi tak bisa. Ya, pura tamangan dulu tu lalan nanti mau kan apa. Oke. Ya, kita pasang bunga. Oleh pasti dokumentasi, kondisikan itu kepala tua, bunga orang tuanya dipasang. Nah, kau bantu kita keluarga tanpa foto-foto. Taruh ini dulu, coba. Udah apa hotel kan, kau kasih proposal. Dikasih orang tua nih. Iya. Oke. Geser, geser, masuk, masuk, sih. Ya, masuk sini. Senyum, senyum, ya. Iya, lihat ke cewek. Iya. Iya. Ya. Ambil bunganya kembali. Bisa buka cadarnya dulu. Buka cadarnya. Oke. Oke. Terus ke belakang. Ya, terus, terus. Nyangkut di atas mahkotanya. Pelan-pelan saja. Ya, oke. Ambil bunganya kembali, foto dulu. Sana-sana sedikit. Ya. Oke, rapat ya. Oke, jasnya, Bu. Kita kasih masuk kantong, sih. Oke. Balik, balik sedikit. Maju, maju sedikit. Ya, ya, oke. Oke, baku lihat sekali. Rapat-rapat hidungnya. Senyum. Ya. Nah, boleh belakang, belakang, belakang itu. Ya. Yo, yang namanya itu pengambilan gambar lan kamera, batas sudah kalau kita dibenta di pas sama di Pak PD, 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 PD. Madep sini, saya. Jadi sekiranya nasab rapat, itu saya rapat lamanya. Madep sini, madep sini. Ya, pegang pinggangnya. Ya. Ya, tak apa, pas sama kita sudah kamera. Kira. Jadi, yang paling jelas ini, ya, anak-anakku, namanya Sa'dan tu, mak duluan. Apa, apa lain? Yo, dayang-dayang, tapi ya, kue. Yo, baik, kita ke Bisa lihat ke bawah. Banyak di sini, ada lihat ke bawah, lihat ke bawah. Di sini, kita Iya, kamu lihat ya. Lihat ya, lihat hidung. Ya, oke, senyum ya, senyum. Oke, sudah. Bisa mi keluar? Ya. Ya. Keluar mako. Di situ saja. Mau di mana kah? Oh, di sini. Nalambi' tanda allu'na. Nadete' kulla' kasidolonganna, nalanganki' sanglao eran, naekke sangnaekke pada pelana. Di kursi masing-masing. Perempuan di sini, maju, maju sana. La untarima pa'passan kadara'na parkapa' anak massola dua, bongi sumanga' teng patomali lan tongkonan tu sangdudun pinggan. Esungan pa'kalandoanna tu sangtiburan kore-kore. Tatorro rapa' sola nasang, tatuara' ma'puang tallu barang. Tanya masing-masing, ambil tanahnya dulu. Bapak Pendeta dari Ibai. Lako matuku te nadapo, anak sia ampo lan te attu totemo la tama lan te banua kabusunganna Puang Matua. Dolo la ke'de'ki lan te rampak te la petandani pa'tunduan ta massambayang. Mintu' kadipudian, kadipangkeran kipasule mati olo mala'bi'mi Puang. Belanna pa'passakkemi sia belanna kaboro'mi ri lako kami massola nasang untulakkanni. Kipada matoto' sola nasang lan te allo iate situru' mamasemi. Kurre sumanga' te lu tomatuangki tu bu'tu dao mai ulunna padang kalua'. Sae tama lan te inan iate padakan sitammu mali', la umpamasannangkomi sia pakala'bi' tu diona sangammi. Lako te dua siulu'ki tu la mentama banua kabusungammi, la umpennoloni te tananan dapo', alukna rampanan kapa', mangando kan lu mati olo mala'bi'mi Puang, la mitumbikanni sola nasang. Iate kalingkan iate sae lako gereja, la mitulakkan Puang kirampo mana'pa tang kitodo, kini pamasannangkomi sia pakala'bi' sangammi, iate dua siulu' la untarimai tu diona pa'passakke. Mintu' keluarga, tu bisa daranai sola nasang, iate lu pelayanan tu la diposara allo totemo la dipassakke. Lan sanganna Puang Yesu massambayangkanni. Amin. Iya, amin. Sumanga' lako Pak Pendeta, Puang passakkekomi. Silakan mempelai keluar. Ya, tutup, ada balik ini sama lulurik ke kubit lah. Yo. Bai bisa mundur mai tu to pengantin, eh. Iya, pamundur mai nama di. Anakku dayang-dayang, tak sama talan doang kita sude, tak kondisi kena itu waktu kena mau bilang noto. Antara mai itu mobil pengantin kita buka ni. Pindah, nah, pindah, pindah. Pamundur ni. Lah, apa kembali lah, mundur tu dulu ni. Tunggu dulu, Pak Pendeta, tunggu dulu. Nama itu pengantin dulu, Pak. Jaga dulu, Pak Cik. Terus, terus. Awas, awas, Pak Cik, mobil. Mana dulu? Oke, lurus. Kanan sini, kanan sini, kanan. Oke. Kanan, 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 kanan. Ya, lurus. Kende kehilangan tu keluarga. Anak-anakku dayang-dayang, lain dia nama kali, dan bisa ada kende kehilangan. Ayo, kita jalan bebas dulu. Aku apa teman polisi dah apa? Oke. Sini, Pak, sini, Pak. Apa yang cerita lo? Oke. Lagi, lagi. Mundur. Nanti dikasih kode. Lagi, lagi. Oke. Oke, mantap. Turun dulu, pelan-pelan. Buka dulu, Pak. Ini di timur, ya? Oh. Iyo, tabe', izin Tiodo, tapasakka' lako tomatuanna. TMP sambil, sama orang nang sambil. Kita buka, Jo. Jo, den, Jo. Ya. Oke. Oke. Kita duluan pergi gereja, pemirsa. Oke, beli. Anu, mai. Awas, awas, mobil, mobil di bawah. Awas, awas. Eh, siapa lagi itu? Oh, bos tidur pale. Baju Sanjay Metaku. Ambil lah itu dia. Sanjay Metaku. Sanjay Metaku. Anda pikir ya? Oh iya. Oke pemirsa, mungkin sekian dulu, nanti kita lanjutkan di gereja, pemirsa. Oke, terima kasih.